Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marra muta'allimun ala qaryatin rafa'allahul azaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryati." Itulah barisnya. Apabila lalu orang belajar ilmu atau penuntut ilmu atas satu dusun, kampung, maksud dusun, di kampung ada orang sekolah melimpas di kampung situ, handak ke Darussalam tu aja umpamanya. Nah, diangkatkan Allah, atau handak kemari sama aja jua, diangkatkan Allah siksa 40 hari di isi kubur demikian dusun di kampung situ. Nah, jadi kubur-kubur nang limpasi orang menuntut ilmu diangkat siksanya 40 hari, kada sampai 40 hari melimpas pulang, Pak Ji, ya. Kan? 40 hari pulang, kena seminggu kada sampai 40 hari kalo, 7 hari aja. Melimpas pulang, mun orang sekolah Darussalam hari-hari kalo. Nah, inilah. Jar Nabi itu tuh kan. Kebesaran menuntut ilmu. Karena menuntut ilmu ini kada ada lagi, menuntut ilmu kada ada lagi narusakan agama Islam ini. Jadi menuntut ilmu itu sudah artinya termasuk meneruskan perjuangan Nabi. Al ulama warasatul anbiya, orang alim itu mewarisi Nabi. Nyawa pang alim kada sekolah dulu. Nah, jadi itu pangarannya cagar calon penerus. Nah, jadi mun kada ada lagi tuh orang menuntut ilmu di kampung, sedih itu di kampung itu cagarnya. Nah, cagar jadi napa? Banyak sudah daerah lain pang nang bahari jar rami di langgar orang bawirid kaya kita tadi. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Sunyi di kampung tu kada ada lagi. Malah rami dengan suara nang dibenci Allah. Nah, itu dia kasihan. Maka kita menuntut ilmu itu niat nang sekolah-sekolah itu li a'la'i kalimatillah, untuk meninggikan kalimah Allah. Maksudnya terdengar di desa situ atau di kampung situ kalimah Allah aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiga, lima kali pada semalaman. Nah, atau orang, "Ya Rabbi salli ala Muhammad," iya aja. Atau orang baca Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tadarusan bulan puasa. Li a'la'i kalimatillah. Mun sudah, ya. Nya masuk jua ngitu. Nah, asik banar jua nah, hadirinnya itu kaya urang batahlilan jua nah. Maasiki nguk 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 nang itu. Nya setan kawannya. Nah, seram kampung sudah begitu. Musiah langgar kalau kita baca Yasin jar kayaknya dum dijuhut. Nah, apa nggak ada nang tuha-tuha misi langgar pada diisinya oleh buhan gerandangan. Ya, di kayak itu gunakannya ada sudah nang itu kampung. Nah. Ada orang mati ada baruah sewaan pondokan nang babacaan inya haro omong aja buhan kampungnya ada sudah. Ada nang baca Yasinnya orang kampung bisa. Mengaji orang mati ada sampai malam, isuk jaga dikuburakan, malam itu pondokan disiwa bakurinah, urang kampung ada nang bisanya. Naudzubillah. Mudahan jangan terjadi nang kaya itu di kampung kita. Iya nang kini nah, jadi generasi-generasi itu kawanya mengaji, biar diupahi. Mun bahari kan ada diupahi nang kaya itu, dasar kasar anu aja, sakareda aja atau kita gratis aja. Ini diupahi jar bunyinya. Apa kada diupahi ada nakunnya. Wah, ini serba pakai upah pang apa aja. Nah. Nya zaman sugih sudah banyak duit, wah ini jadi wah upah. Diangkat tadi ya 40 hari, munnya hari-hari pang Pak Ji nah. Nah, ya Allah bilang kada ada disiksa lagi di kampung situ dosa orang nang dalam kubur nih. Dan berarti tadi lah, 40 hari daripada isi kubur demikian dusun, artinya kampung dusun itulah itu. Dan cerita, ada kisah jua lagi cerita tadi daripada Hasanul Basri. Ada Hasanul Basri ini alim banar, murid Sidina Ali nomor satu ini, murid kesayangan Sidina Ali radhiyallahu anhu. Katanya, tiada aku ketahui, jar sidin nih, jar Hasanul Basri, suatu, sesuatu maksudnya, afdal, yang lebih afdal daripada perang sabilillah. Tidak ada nang paling afdal ibadah itu daripada perang melawan kafir, batimpas pokoknya atau batembak, bahari batimpas lah, bahampas. Ada sekalinya melainkan, nah, bahwa adalah orang yang menuntut ilmu. Jadi orang menuntut ilmu itu afdal dari orang perang. Mun perang bungul jua kada tahu dia apa-apa. Senapa ada inya. Nah, bunuh. Nya banyak orang bahari begini nang kisah zaman revolusi ngitu, nang buhan tentara ekstremis, tentara kita nang jadi di pedalaman, Pak Ji, ya. Banyak nang buta huruf bungul tapi ada ilmu jagau bakas ngaji di Runtung Manau kah, kah Darakula kah, lalu jagau. Menang Indonesia lawan Belanda. Jadi ulah orang apa-apa pang. Asalnya bahkan diulah orang apa-apa lalu menjadi gerombolan handak melawan negara. Nah, itu bahari. Nah, iya, jantan bungul. Jadi menuntut ilmu itu lebih daripada perang. Perang tu kadang perang tu banar. Berkelanjutan kada lagi, mun kada ada orang alimnya. Itu maksudnya itulah. Jadi mun di negara tu ada perang, nang jago perang, nang apa, nang generasi mudanya menuntut ilmunya, kaya itu maksudnya, berbagi tugas. Nah, ya kita jua ini nih, ada tentara lah, ada polisi, ada mahasiswa kaya itu tuh, ada apa, pelajar santri. Nah, ya pada-padanya bidang masing-masing untuk memajukan bangsa dan negara. Jangan malah apa, inya membelok, menyakiti rakyat, memeras jadinya banyak pintar. Jangan kaya itu, itu jadi penjahat ngarannya. Ada nang kepintaran untuk memintari urang. Ya, mudahan jangan kita kaya itulah. Nah, jadi afdal, jar Hasan Basri, orang anu nang lebih afdal daripada orang perang fisabilillah di jalan Allah, orang menuntut ilmu. Bahwa adalah orang yang menuntut ilmu nang lebih afdal pada orang perang. Maka bahwasanya ia afdal daripada perang sabil. Bahari sambat perang sabil. Sabil itu berarti jalan, dia malah mengambilnya jalan Allah tadi, di jalan Allah perangnya. Sabil orang bahari. Ini sabil nih jar. Ya kalau bahari sambatannya sabil. Padahal perang arti sabil itu di jalan. Cuma bersambung maksudnya di jalan Allah, begitulah. Jalan diridai Allah. Dan barang siapa keluar, kaya kita ini nah keluaran, bakal nih dari ulu keluar ke ilir. Aku dari ilir ke ulu daripada rumahnya karena menuntut satu bab daripada ilmu, menuntut ilmu tu aja, dikelilingi akan dia oleh malaikat. Cuma kita kada melihat malaikat mengelilingi, lain nyamuk kelihatan banyak mengurung di anu nang bakat nyamuk makaleh kutuhuk. Antansan sigra atau dijangkit atau diabulung, bisa aja kok ke situ tak meneh. Alah ni ikam nanggu kada bisa nah ke Abulung, ke hutannya, ke padang. Mun di kampungnya lain. Jangkit. Antansan sigra ulun bisa aja nang banyak nyamuk tuh. Kaya itu aja nah pian bahalat pang kada balampu nyalak ni pang, lampu pelit. Kaya itu aja nah kerasaan banyak banar nang kena kita tapak-tapak itu. Ngguruh bunyi wanyi tu pang. Kalambu anu dine masuk ke kalambu jangan tinggi mah anu menggantung, jangan habis tuh, jangan sedikit aja, banyak-banyak nah dia tuh disusupakan bawah ini nah, ke bawah tilam atau tikar, dirabahi, ya tuh masuk aja di mana inya, dah ada bungkas ngapa-apa kalambunya. Nah, disusupnya tuh dirabahi, aturnya apa inya besusup, ada hantunya kena nang bantu. Mau pian ulun sintar ai tu nah di tawing lampau. Babaris asa gelianan sini nah di anunya, di tawing lampau tu nya babaris hinggapan. Nang hinggapnya nang guruh itu lah nang tarabang ngarannya. Asa anu, asa ngiri melihat. Nah, mun di Abulung atau di Jangkit itu, nah, lantasan sigra. Baapa pian situ? Lamun di Abulung ku muntung-untung, lamun di Jangkit di antasan sigra itu bahuma gani abah. Nah, siang tuh sama alahan pada kita malam di sini nyamuk. Malam begini, inya kada padang nyamuk, Datang manusia makanannya, artinya nah beberabut kali inya. Inya tawa lawas kada bisa makan darah manusia. Banyu ai kalau dimakannya nangnya di hutan itu. Jadi mah anu ulun tajak tu nah, aku cuma dia. Tajak ku bungkuk semeter ada nah. Lagi anu, jadi tidak kau lagi suku milih gitu. Nyamuk nah, balapis salawar nah, salawar tepung tu. Banyak banar, lamun saikung-ikung kada ditapak dulu, kada katapakan bayinya kalau kada aku milih tajak lagi, harus napakai nyamuk aja, banyak sudah banyak, sudah ketapak, selawi ada gugurnya, sekali tapak, kena itu pulang, jadi tapi anu salawar basah, kalau bilang menajak nih sampai ke sini-sini basah saikungan bilangnya, itu pulang, terinjih pulang, kada nang tunggal ikung itu aja duduk mah napak di nyamuk aja. Nah, lamun malaikat bisa alah pada nitu, coba kita kada melihat. Nah, itu adalah ini kisah ini malampung malaikat karena senangnya lawan kita. Itu telah malaikat tadi menggerumbungi, dikelilingi akan dia oleh malaikat dengan sayapnya. Nah, tandanya sayang, lawan sayapnya itu dianu-anukan, kibas-kibaskannya. Sayap tu alar. Kalau yang kada paham jemadi sayap. Sayap tu alar jemadi. Itu balik bahasa apa ya? Anu Indonesia kan leh. Bahasa alar, bahasa kampung. Dan mansalawat, itu masalawat aja terus, artinya mansalawat artinya mengucapkan salawat rahmat, mintakan rahmat artinya kepada Allah. Malaikat tadi, "Ya Allah, bampuni inya ini, sayangi, kasihi," mintu tah. Yang bahasa kita mansalawat ngarannya. Si malaikat tadi atasnya, atasnya nang menuntut ilmu tadi. Nah, siapa nang salawat ini malaikat lah, dan ini tambahan lagi segala burung. Burung, samunyaan burung, mintakan ampun, mintakan kasih sayang ke Allah pada hawa, udara. Kalau burung kebanyakan hidupnya di udara, hawa tu di atas ini nah. Burung di udara. Dan binatang di padang, samut, nyamuk, tikus umpat jua tu. Semuanya nang di padang, ya kita tu di daratan. Fil barri wal bahr. Ya gitu. Baca di Qurannya, fil barri nang di daratan, di tabing, kada di laut, kada di banyu. Bahri nang di laut, nang di banyu. Iwak di banyu, mintakan jua. Tahu ai yang ini? Ya, kayak itu di hadis ini, ambil di hadis jua, ada hadisnya ini lah. Nah, kelebihan orang menuntut ilmu. Jadi burung, binatang di tabing, ikan, dan ikan. Ikan tu jama dia iwak. Ada nang kada nyambat iwak, orang ikan jua. Apa nah, maka kada sambat orang iwak, sambat orang ikan, ikan emas. Ada orang nyambat iwak ikan emas. Ada dua kali ya. Tapi kada apa jua, Bang, taukid jar orang belajar nahu lah. Iwak ikan emas. Biar orang kada sekolah bahasa, belajar bahasa Indonesia, bahasa Indonesia nyambat ikan gitu, ikan emas. Ada iwak emas, ada kala. Nah, jadi iwak, anu, ikan tu ya iwak. Kalau ya ada nang kada paham, lebih kuat pahamannya. Memintakan ampun, memintakan kasih sayang kepada Allah. Nah, kadang-kadang pambakalnya tabaik iwak pada kita, tabaik burung pada kita mate, tabaik binatang di tabing, samut, macam-macam itu. Inya adalah berdosa, kita han. Gudang dosa kita yang ini, orang arah tasawuf, babancalak aja dia aja, babancalak aja sudah berdosa. Kita nih cuma pulang ampunan, pulang banyak jua diampuni, makanya batimbang, kena bahitung aja. Ini hadir kamari nah, mintu kalau pulang bab itu salingkang dapat pahala derajat naik dan dosa gugur berapa lingkang, bulik kita habis dosa, tapi kita setumat, Bang, datang pulang jar ulun dosa malam, karena dosa itu ya banar kumpai, kada ditanam gin tumbuhan aja inya, biar kada digaduhi. Nah, iya. Dan pulang dosa itu aja gurih, kada bisa kada sah, kada bisa kada jadi. Coba mun kita beulah pahala, bisa kada jadi pahala, ria umpamanya, atau kada bujur sembahyangnya, Pak Ji. Kada bertumakninah, ruku, i'tidal, maulah diterima sembahyang, han, kada jadi bapahala. Pahala ganal nyatanya. Nah, mun kada sah tu kada bapahala, han. Mun dosa adalah kada ikhlas jar ulah dosa, kada ada. Orang baikhlas-ikhlasan ulah dosa. Biar dia ka situ. Takabur kayaknya. Umpamanya dapat nampar nang bunyi jagau banar ngitu. Tilantang jar. Nah. Abahnya tamparnya, jadi jar urang luput banar nampar abah. Luput ngapa malapuk ngitu jar. Iya, inya kejadian bungul. Siapa nang salah nang itu jar nih? Anak nampar abahnya. Pada kadang luput, jadinya luput ngapa malapuk ngitu, siapa nang salah? Abahnya jua. Galaan. Salah mendidik. Jadi kita anak nakal jangan nyalahkan inya dulu, kita galaan salah mendidik. Nah, makanya minta ampun Pak Ji ai. Anak nakal kita minta ampun ke Allah. Ulun salah mendidik mungkin Tuhan ai. Nah, kejadian kasayangan lalu manjaakan doinya. Kada menggusari inya bauci bitu baini. Kada bisa memukul. Inya kada sembahyang, kada dipukul-pukul. Nah, kan namanya di hadis 7 tahun disuruh sembahyang puasa. 10 tahun kada mau jua lagi pukul, kada ada pernah mukul, pernahnya salah tuh kita kan. Pas inya bapanjang rambut liatakan aja, inya bakuning rambut liatakan aja, inya kuku panjang liatakan aja jua. Nang babiniannya mintu jua, basalawar handap dan sebagainya, bakaju kaus kutang liatakan jua. Sudah tuha handak ditagur, kita nang ditimpasnya mau. Sudah limpat, sudah gancang inya pada sorang. Tabalik kada kawa baucap. Nah, jadi jangan nyalahkan inya melulu, kita jua. Nah, kalau kisahnya nang kaya itu makaleh kita nang bisi anak deh. Anak kan kena urang handak masuk ke neraka. Ya Tuhan, ulun minta keadilan pian jar. Jarnya. Kenapa? Abah ulun jua kada pernah menyuruh. Lalu abahnya masuk surga kada jadi, didulukan masuk neraka abahnya, ditimbai ke neraka karena kada pernah menyuruh. Inya berbuat maksiat kada pernah manangak. Nah, kasihan. Kalimpat sayang lawan anak. Kada hakun managur. Ada jua nang laki managur dineh. Bini sarik kaya kita, kita sayang lawan bini. Nah, pulang, nya kaya itu kelemahan kita ni bisa. Bini kita sayang, sarik lawan kita, jangan terlalu banar jar managuri inya. Kalau pina inya kena kada mau bulik ke rumah kah, apakah sangka nang bini nih. Nah, pina saikung ini pina sayang limpat pulang nang. Iya tuh ya, garanya ketahuannya. Ada pulang peluang baginya, kelemahan kita ada ya ini kita. Nah. Ngarajin kebanyakan nang bini, nang bini-bini, nang umama, nang terlalu sayang banar. Nah, apalagi mun badadua. Nang laki kada hakun melawani bini biasanya. Itu pang kelemahan kita rumah tangga nih lah. Maka deh, segala burung tadi maucap apa, mintakan ampun dan mintakan rahmat kepada Allah. Di hawa burung, di udara aja kita, dan binatang di padang, artinya di tanah, di daratan, di padang sini tulisannya, di tabing, kada di banyu, dan ikan di dalam laut, artinya di banyu, dan diberi pahala 27 siddiqin atau siddiq. Sadiq. Nabi Abu Bakar kalau sidin siddiqin kalau Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ya. Ini ada dua versi nih anu Jumat dia orang bersalawatan hari raya, hari raya jar. Tarawih. Taraddahu an, taraddahu an nang bahari. Ini radhiyallahu an, nang mana guru nang bujur? Bujur ai kaduanya. Cuma mun aku umpat nang bahari taraddahu an. Ucap radhiyallahu an ulih kaum kita menyuruh, jadinya urang menyahut mun radhiyallahu an. Cukupnya aja sudahnya kada membawai jua. Nah, ini makalah rahasianya pahaman aku. Radhiyallahu an kada ada nyuruh kalau. Ini saling cukupnya aja sudah. Biar kada disaut. Iya nang jadi sunyi gurutuk. Bunyi, iya bunyi. Nyaring nyamuk tadi, nyamuk kawan guruh tadi bunyi apa itu, nyamuk banget lah. Jadi mun terserah aja, setahu artinya aja nang mana handak dipakai, minta tuh. Nah, radhiyallahu anhu atau taradda. Nya nang di perkunganan nang kita baca di ulu tu, nang di ulu tu apa taradda tu. Taradda itu anu ucap radhiyallahu anhu oleh kamu. Nah, itu artinya menyuruh kepada hadirin nih. Jadi bagusnya disuruhnya tuh lalu kita nyinggainya radhiyallahu an gitu tuh, itulah. Jangan nyalahkan urang, kada tahu artinya jua. Ini nang bahaya banar nyalahkan urang, padahal bujur kaduanya, minta kalau cuma inya kada handak babawaan, inya aja surang situ. Radhiyallahu an tadi. Nama tadi sambungannya lah. Ha? Mun kita handak umpat, nya kada membawai jua. Maka kada salah ajarannya. Nya kada membawai, inya cukup aja kisahnya. Cuma itu artinya mana? Mana tadi? Burung tadi lah, hari kiamat tadi, mana tadi? Di dalam kitab, nah, di bawahnya ini tuh ke bawah. 27 siddiq pahalanya. 27 siddiq derajat orang nang siddiqin kaya Abu Bakar gitu lah. Derajat nang orang menuntut ilmu tadi sakali aja ngitu, kalau nang salawasan sakali hadir, sakali datang aja 27 siddiqin. Nah, siddiq jamaknya siddiqin, jamak itu tuh bulannya sang orang aja siddiq sambatannya. Nah, itu tuh. Cuma kita nyaman mukmininan, jamak tuh mukminin, mukminat, mukmin mufrad ngarannya mun di ilmu nahwu saraf lah. Dan disebut di dalam kitab Al-Barakah bahwasanya Allah Ta'ala menghisabkan pada hari kiamat akan seorang hamba kena nah dihisab. Dihisab tuh berperhitungan. Kita sepanjang umur kita nih dihisab kena. Ditanyai umur kita, rezeki kita, dan laku tingkah kita semuanya ditanya oleh Allah. Jadi kita ini kada nang diciptakan Tuhan bitu-bitu aja pang, diperhitungkan semuanya. Nah, mata kemana gunakan, muntung kemana gunakan, mana batis kemana gunakan, tangan kemana gunakan, akal kemana gunakan, semuanya ditanya oleh Allah. Nah, kadang kita kalau semuanya itu kita bisa lah maulah, nya rusak aja gin kada kawa membaiki, uyuh banar. Maupakan bah rusak suara, rusak mata, banyak katarak macam-macam. Ya Allah, uyuh banar nambahi banyak banar duitnya. Untung ini katarak jar ada pengobatan gratis ya kalau ngalih jua dulu urusannya. Maka tadi dihisab di hari kiamat akan seorang hambanya, maka berat sekalinya ditimbang kalo. Wa innal mizana haqq, jar talakin. Nah, berat kajahatannya daripada kabajikannya. Kajahatan, kabajikan, kabajikan itu kabaikan gitu lah. Sekalinya barat kejahatan. Nah, yalah. Jar ulun semalam bakisah, bilanya banyak kabaikan kan masuk dalam surga langsung. Bilanya banyak kejahatan masuk neraka dulu, kebaikannya disimpan dulu, karena munnya habis dimakan api neraka dosa kita itu, dimandii kita, dibangkit, dikeluarkan, dijulung pahala nang itu tadi, masuk pulang surga, tapi tadudi ya. Bersyukur jua. Nah, masuk neraka aturnya nih. Maka disuruh dengan dia kepada neraka, artinya suruh bawa ke neraka. Malaikat nang penjaga neraka nih bawa ke sana. Jaga bahasa kita adalah ke neraka. Maka apabila dibawanya ke neraka oleh malaikat nih, dengan dia orang nang banyak dosa daripada pahala, maka firman Allah Ta'ala bagi Jibril, Jibril, jar Tuhan, dapatkan hambaku itu, artinya dapati, yen, tangi. Nah, malaikat Jibril disuruh dan tanyakan akan dia, adakah, pernahkah, kalau bisa kita inya duduk pada tempat orang yang alim, ya seperti ini, bisakah umpat mendadangar, gunakan bisi telinga, bisi pendengaran. Nah, munnya ada, jangan dibawa, langsung ke surga aja sudah. Nah, diibaratkan menuntut ilmu kan, ya kisahnya nih. Mun bisa duduk kaya orang pengajian-pengajian, ini kada nang orang mahampas nang bulat-bulat, iya mana nih talo karuang itu jar amang. Nyin gitu, ada 1-0, ada 2-0, ada 3-0, nah paling banyak 6-0 lah, hanyar 6-6 ada jua lah. Itu aja bitingannya, aku hafal aja gitu. Cuma cara nurunakan kada bisa. Rasanya bisa-bisa aja, ya handak gitu nyaman aja. Nang gambar wayang-wayang tuh kalau mengalih langsung gitu. Gitu. Mun gitu ya aku handak kawa aja. Oh, tapi aku seumur hidup sampai wahini alhamdulillah tidak pernah umpat main itu. Nah. Jadi mun ikam di sini pernah main tuh juaan aja sudah. Juan aja sudah. Imbah itu bahari, ini kita memperbaiki diri kalo. Juan sudah itu nyesali aja. Nah, aku alhamdulillah kada pernah umpat anu itu, memainkan itu, melihat rancak aja. Atau ambil mengkananakan nang kawa aku manangiti, aku ambil, aku buang. Ini nang mengkananakan bisa kawa aku mana tuh. Apalagi anak murid lah. Anak murid di sekolahan kelihatan gitu. Nah, artinya pernahkah inya duduk di tempat orang alim? Yang kayak mesti duduk alim kayak ini di dalam dunia. Maka aku ampuni akan dia lamunnya pernahan, maka kalabihan nuntut ilmu kisahnya nih. Dan syafaatnya, artinya dengan syafaatnya, nya menuntut ilmu, mintu maksudnya lah. Nah, maka bertanya Jibril kaya orang itu, pernah kah ikam duduk kaya guru-guru pembacaan, kaya guru-guru saruangan lawan guru atau satu atap? Maka berkata, ya tidak, kada pernah ulun. Kada pernah umpat jar. Nah, masih ada lagi rahmat Tuhan nah. Takuni lagi artinya, takuni lagi Jibril lah artinya, tiada jarnya. Dan berkata Jibril lagi, hai Tuhanku, Engkau yang terlebih mengetahui dengan hal hamba-Mu. Maka firman-Nya, artinya kada ada pang nya, tapi pian tahu aja tuh, tagal Tuhan tuh pang atur nasib, berarti tahu aja, biar kada di Jibril nakuni tahu aja sudah. Maka firman-Nya, tiadakah akan dia, adakah ia kasih akan orang alim, biar kada bisa umpat duduk, tapi sayang, termasuk kita nih, di nih, rajin bahaulan tuh lah. Nah, biar bahari kada bisa umpat hadir kaya sidin, tapi umpat bahaul. Cuma lah umpat haul itu, kita bahaulan tuh jangan isi hati kita karena ria, karena papapanasan, jangan, karena memuliakan sidin jua itu niat kita. Nah, supaya dapat berkah ngini nah. Jangan bapanasan lawan anu kampung sebelah itu atau di hulu situ. Jangan niat bapanasan. Kada jadi pahala kena. Kasih akan orang alim, adakah pernah? Barang aja orang alim tu, maka nang dikasih tu alimnya, bukan duitnya. Kalau semalam orang alim ada dua. Kita sayang lawan orang alim ning ini lantaran kasugihannya, 2/3 anu kita, iman kita jatuh, hilang. Nah, nang ini kada, karena kada sugih. Nabi aja ada nang kada sugih, ada nang sugih itu. Tuhan menakdirkan orang alim aja. Masih Nabi Isa susah, susah banar, paling susah kada ada susah Nabi Isa seumur dunia. Sidin suruh aja kada bisi, sandal aja kada bisi, rumah kada bisi, kawin kada pernah. Sia Nabi Isa ditakdirkan Tuhan gitu toh. Sidin cuma sidin redo aja. Nah. Mun pitu pulang mana menyayangi orang sugih. Ini banyak sudah orang sugih sayangi orang banar. Beilmu kada, nang tadi kan berilmu gugur 2/3 iman. Ini orang sugih beilmu kada, buntat pulang. Bila ada orang acara apa nukarkan ber bapeti, karaokean, sin cinta karena sugihnya bisa habis imannya itu sokon. Naudzubillah, bang menimun kada alim. Nah, inilah itu hadis Nabi ini tuh. Nah, jadi kita jangan menyasi orang tuh karena hartanya, karena ilmunya, atau karena kebaikan di agama, maksudnya lah. Maka ditanyanya lagi, maka berkata, ya tiada, jarnya, tidak pernah jua mengasihi orang alim, kasihan. Jalan orang sebelah pang rupanya nih, Pak Ji. Mbah, orang bainian, nya bainian gawiannya lagi di dunia. Maka firman-Nya lagi kepada Jibril, tanya olehmu, hai Jibril, tanyai, adakah ia duduk bersama-sama lawan orang alim, maksudnya, nah, di dalam idangan, lain idangan yang ditunggang itu, hidangan maksudnya. Makan barang baimbai guru, nah, saruangan pang, satu atap. Situ urang alim, ini barang kita di pamar lawangnya, di nah. Kada matatai nang ini nah, kada nah, ini mah. Ya tuh ada berkatnya. Ini ya tuh kada jua. Maleh. Kada katuju lalu urang alim rupanya, kasihan ini. Idangan ini maksudnya hidangan lah, anu, nang makanan bakawan-kawan tuh di dalam idangan tulisannya, makanya salah baca ini, kada pernah menunggu idangan lawan guru artinya. Hidangan tuh maksudnya bahasa kitanya. Serta orang alim. Nah, jadi wayah maulutan, meratan, pernah barang, nah sini gurunya, pernah nah guru apakah? Kita dideli buju-buju situ baik jua, karena kita sesuai derajat kita, kada kawa matatai guru. Ini kada, di tanah-tanah aja, di pengawahan pulang duduk. Kada saatap kada ada ngitu. Kalinya imbah tuntung makan badahulu, setelah makan tu bajalan kaitu urangnya, bulik badahulu. Makasiakannya makan gin manyinggirakan kada piringnya. Bilang jar urang bahari tu, bilang sadang. Kada lunggar lagi ngitu, biar urang bilang sadang ngaran itu hidup. Nah, mun ada nang kaitu di manakah? Terutama kaya aku situ, mudahannya kena dapat pitunjuk, ya, kalau mau kaya urang banyak jua, kaya urang nang banyak di agama ni lah. Nah. Sakali barang artinya, nah, serta orang alim sakali barang, han, ya tu sakali ja. Maka ditanyanya alih malaikat, maka katanya tiada, tiada jua. Kasiannya lah, apalagi nang keempat nih. Maka firmannya Allah lagi kepada Jibril, tiada olehmu, jar. Adakah namanya? Nah, dinama pulang. Nah, jadi bagus nang namai Badruddin umpamanya. Ingat lawan bahari zaman urang banyak ngarannya anak Badruddin. Cuman nang kasian, sakalinya Badruddin ni maling. Badruddin cuntan. Ya, ini zaman guru Ijai, Jaini, ini Ijai, ini Jaini lah Jai. Nah, tapi ikam kada lah, kada nang artinya terbalik musuhan guru Ijai. Jaini ditangkap urang jar, ngapa cuntan ayam. Kasian kalau guru Jaini. Makanya aku sendiri jar ko lagi bayar lampu di anu jar urang di pasar. Di jalan pembayaran listrik tuh ngapa bahari anunya tuh, anunya listrik itu jua. Situ bayarnya bahari tambayan. Kantor, anu, kantor listrik tu jua ada polisi bangaran Hormani, supan aku pang bajauh-jauh aja kok. Nah, polisi tu apalagi maling. Nah, itu jua guru-guruan tu. Nah, jadi bagus kita maulah anak itu menalami urang alim atau nabi. Wih, ini mau urang narut artis diturut. Nah, tidak ada masalah kali sepaatnya menurut urang artis nitu. Musia. Nya man ahabba syai'un kasura zikru, iya jua man syabbaha biqaumin fahuwa minhum. Untuk Allah, siapa memiripi urang itu, makanya jadi urang itu jua. Jar Nabi lagi, almar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu berserta orang nang ia cintai kena di akhirat. Siapa cinta kita? Nah, jadi kita cinta barang. Nah, siapa nang kita rasa cinta, kita bersama itu. Namun kita cinta lawan Rasulullah, insya Allah kita akan lawan Rasulullah. Cinta lawan guru Ijai, insya Allah kita kena barang kita di dapur-dapurnya, guru Ijai di tangahnya, pamannya, minta Allah tanabihan. Ini cinta aja kada, mapa nama jauh kaya aku adalah ngaran urang alim Hormani, deda. Ada lah pian dangar, Pak Ji? Ngaran ulun ni asing, cuma ulun sanangnya ngaran abah ulun ngarani, ulun sayang di abah banar, oleh abah. Nah, kada baalih-alih lagi. Ulun kada handak baalih ngaran. Ulun kada umpat nang percaya ada urang bahandak kawin, baalih ngaran. Ngaran lah manyugihakan, bahagiakan, bahkan tidak urang bahari kada ada nang susahnya. Kada ada nang jahatnya. Ulun kada umpat nitu, Pak Ji, bilangan nang kaya itu. Hakun ja baalih ngaran. Kada ngaran nang maulah jadi kita bahagia ngaran, nah, tu lah. Hakun baalih. Bangaran di waktu nikah jar. Bih. Kepalircayaan ka situ tuh. Limpat. Nah, kita sudah baluman lahir, balum bangaran, sudah ditakdirkan untung dan ruginya tu lagi baumur 4 bulan. Itu kalau di hadis Nabi. Dan bangsanya, nah, adakah sama bangsanya? Di bangsa tu Nabi Muhammad kan Arab Quraisy, mintu tah kada sama. Ngaran barang pernahnya ngarani, mun kita ngarani anak, samai ngaran ulama, ngaran nabi. Bini pulang ada cucuk, ulun handak ngarannya si anu jar, umpamanya Tukul. Tukul ada urang di Jakarta. Nah, Tukul Arwana. Umpamanya nurutin itu biar kada bagus. Jadi mun kawa mengarani anak tu lah nurut Nabi, bagus pulang panggilannya. Mun Muhammad, Ahmad, atau Yusuf kan bagus saja. Nah, nya ada bagus maknanya, cuma panggilannya kada bagus, jadi ulut-ulutan kawalannya kena, minta dah. Tapi kada-duanya bagus, dunia akhiratnya bagus. Mun kita sudah tahu makna atau tahu hampir lawan guru, guru apa, maknayakan, milihakan, minta dah. Tahu aja. Ini kada mencari ngaran-ngaran artis. Artis tu cagarnya kena mun mati nyata lah masuk surga. Ha? Almar'u ma'a man ahabba tadi. Ha. Iya, karena inya tipis imannya jua, lalu ka situ arahnya. Di rumah tu gin kelihatan nah tanda orang hobi ke mana. Kita lihat di tawingnya gambar artis banyak, gambar apa bintang sepak bola ada, berarti inya dasar buhan sepak bola. Sudah mencerminkan. Maka aku waktu nikah guru anu tuh di hadir sebelum datang Guru Padlan. Guru Padlan tuh bini sidin banar sanak bini Guru Murjuni. Jadi aku dikiau ulih Guru Murjuni membawai mahadang Guru Ijeh, Guru Ijeh nang nikahakan lawan Guru Ibat. Guru Ibat nang manikahakan, Guru Ijeh nang membaca khutbah nikah. Jadi aku bedahulu datang. Guru Ijeh mulai melangkah rumah Guru Juni, nah mata Guru Ijeh melihat di tawing Guru Juni dan Guru Marjuni adalah gambar nang kada bagus. Nah, gambar guru-guruan jua. Nah, Guru Ijeh kena kayak itu mata sini anyar handak melangkah di watun itu aja nah. Jadi, nah. Ingat banar tuh ulun. Jadi ulun waktu nikah Guru Padlan tuh hadirnya tuh dulu ulun nikah kawin. Tadudi banar Guru Padlan itu. Meninggal pun Guru Padlan dari Mekah kalau nya bawa orang umroh lah. Nah, cirinya di sana. Nah, mana tadi? Adakah sama ngaran lawan, adakah namanya dan bangsanya, bangsa tuh sukunya ya kita. Nah, kita kan lawan Guru Ijeh sama kalau deh suku bangsa kira Arab lah Guru Ijeh kada kalau. Hanya ada jua nang madahakan Guru Ijeh itu keturunan Datu Kalampayan, Datu Kalampayan itu buhan Arab Habib jua, cuma diselipakan Habibnya. Hanya bahari dicari urang Habib-Habibnya, handak dimusnahakan urang bahari. Bahari bubuhan nang di Irak tu jua, bubuhan nang membunuh Hasan Husin jua. Nah, jadi supaya lari. Itu. Jadi ada jua nang madahakan Guru Ijeh itu keturunan Datu Kalampayan, Datu Kalampayan itu urang madahakan Habib jua. Jadi mun Habib berarti kita kada sejenis lawan sidin tuh. Kita kan Melayu. Nah, Guru Ibat pang, tapi bunyi sakaturunan aja. Guru Ibat ya keturunan itu jua. Tapi kalau Kaspul jar kada keturunan Datu Kalampayan, urang madahakan Guru Kaspul Anwar. Asli urang kita calon itu. Han, itu kan sejenis ngarannya kita. Maka ini banyak Kaspul Anwar lagi ngaran si dulu tuh ada Kaspul Anwar. Bujur langgar tuh. Ya Allah. Nah, dengan Kaspul Anwar. Itu ngarannya sama nama nah itu bang anunya berkat inya dan bangsanya itu sukunya apa sama kah? Maka jika mupakat, nah jar tuh banyak lagi kebaikannya menuruti orang-orang alim nih lah. Namanya dengan nama orang alim, aku ampunkan dia, maka tiada mupakat dengan dia. Nah, iya am sudah kada ada keselamatan lagi ya empat macam tuh kalau takuni tadi lah. Nah, duduk kada bisa lah orang alim, anu empat hadir kada bisa dulu, duduk bisa kada bisa jua empat makan barang. Begitu pulang, pernahkah sayang kada ada jua itu, samakah namanya atau sabangsakah? Kada jua. Nah, itu tekan neraka nang ini kalau lah. Alhamdulillah. Nah, maka firman-Nya, "Hai Jibril, apabila akan dia dengan tangannya dan," apa ini? Firman-Nya, "Hai Jibril, ambil," ambil itu pingkuti, tuntun. Ya nang, "Ya Rasulullah, khudz biyadi." Ya ada kalau kita, nah, tuntun tangan ulun bawa ke surga, minta-mintanya ulun Rasulullah. Nah, ambil, pingkuti akan dia dengan tangannya dan masukkan ke surga, maka bahwasanya adalah ia kasih akan seorang laki-laki dan adalah laki-laki itu kasih ia akan orang yang alim. Nah, mau jauh kita berenteng. Ikam bakalai aku sayangi. Aku kada sayang urang alim, ikam sayang urang alim. Sawab di situ ngarannya. Sawab di ikam. Han, kisah kalabihan urang alim nih, Pak Ji. Apalagi kita langsung sayang. Nah, sayang kaya urang sayang urang alim. Nah, ya itu nang kita barenteng tu sayangnya. Itu telah kaya urang nang sahabat-sahabat Nabi aja. Dengan berkatnya, nah, berkat urang alim. Dan riwayat daripada Abi Hurairah, Isya sudah lah, ngasih itu gin dulu. Isya sudah. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran kita, keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati dengan Allah, mati beriman, dikumpul dalam surga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma qul ma lam ta'lam yanfa'una wa aslih ma Allahumma astur uyubana wa uyub ma'alimina wa la barakati ma'ana. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin fidal mursalin. Ilhamal malaikatal muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal.